Bukan, bukan muhrim. Emang suka ngomong, Oma, ntar ya ompolin lah. Kalau ayah nih Oma ya, kamar tempat tidur ayah pan sempit ya. Nah, secara body ayah tuh lebar. Bagaimana ya? Oh, begini aja. Bagaimana kalau Oma tidur di kasur lo, ntar lo tidur di lantai. Ih, gak apa-apa ya? Oh iya Oma. Bagaimana si Sobri aja? Nah, si Sobri biar tidur di dalam. Ya ampun, nasi yang bolong kagak ada yang mau dimakan. Oh, Ada apa, Lala? La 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 la, nama gue Mila. Sini lo, hah? Sini. Jangan belaga amnesia lo. Udah deh, semua dosa lo udah gue maafin waktu gue amnesia. Kamu tidak sopan sama Ibu Peri, Lala. Seharusnya kamu berterima kasih karena telah lolos dari cengkraman penyihir jahat seperti dia. Upe. Apa tuh, Upe? Uun PA. Terserah deh. Lo mau ngerasa ratu kek, peri kek, bidadari kek. Lo tetep membantu kita berdua. Titik. Sini deh, balik ke tuh tongkat mainannya si Briti. Ngapain dibawa-bawa segala sih? Terserah kalian mau bilang apa. Yang penting aku tetap seorang peri. Sekarang aku mau berkeliling kerajaanku untuk melihat rakyatku. Oh, go away, pergi sana, pergi. Nggak sopan. Peri mau pergi malah digonggong. Ya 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 ya. Good dog. Good dog. Good dog. Aduh, teman-teman, kayak ayah goyang nih. Hah? Centil amat gigi lo pakai goyang-goyang segala. Emang di mulut lo ada musik dangdut? Ini nih, kayak pengen copot gitu. Neng, kalau gigi lu copot jangan salah buang, Neng. Nih, kalau gigi lu yang copot yang bawah nih, lu buang tuh ke atas genteng. Nah, kalau yang atas, lu buang deh tuh ke tanah. Emang kenapa kalau salah buang? Dengerin ya, Neng. Kalau salah buang, nanti gigi lu kagak bisa numbuh lagi. Emang lu mau apa? Gigi lu ompong selamanya? Tapi kata Mami Britney, gigi kita masih gigi susu, jadi masih bisa copot-copot. Wah, berarti kita nggak usah beli susu lagi dong. Makanya lo mesti rajin makan sayur biar gigi lo kuat ya. Nah, lo jajan nih gado-gado pohani, ngemeng aja kayak ibu-ibu arisan lo. Bisa aja, Po, promosinya. Kalau pengen warungnya laku nih, Po, ya. Bah, harus dikasih hadiah. Wah, iya. Nih. Misalnya di dalam bungkus gado-gado dikasih undian berhadiah rumah sama mobil mewah. Ah, pasti laku. Beh, ngeliatin kaca mulu dari pagi. Kalau tuh kaca bisa ngomong, bosen kali ya ngeliat muka babe. Telat loh. Nih kaca udah ngomong duluan dari tadi sama gue. Hah? Nih kaca tuh udah ngomong duluan. Tadi waktu gue tanya, hei cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling terganteng se-Indonesia? Terus dijawab siapa? Babe. Puas lo? Ayo gantian nanya, coba ya. Hai cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling tengil se-Indonesia? Siapa lagi kalau bukan Kong Uben? Cermin ajaib, siapa anak calon lurah yang paling tengil, paling nyebelin se-Indonesia? Siapa lagi kalau bukan Carly? Carly. Sekarang coba Babe tanya, menang apa kagak pas pemilihan nanti? Oh, nah, coba. Ya, ya. Cermin ajaib. Nanti pada saat gua pemilihan lurah, kira-kira gua menang apa kagak? Kagak bakal. Kong Uben kan kagak funky. Udah uzur, mendingan banyak-banyak zikir dah. Carly, lu udah pernah makan durian sama kulit-kulitnya belum? Belum tuh, Be. Nah, makanya lu jangan macam-macam. Gua sih udah pernah. Berarti pengalaman gua lebih banyak daripada lo. Hah? Gua tiap melepuh lo. Pakai ngelawan gue lagi lo. Dede. Udah lama ya. nungguin lah. Ah, gak apa-apa. Walaupun Aa nunggu Dede sampai seminggu, Aa tetep sayang sama Dede. Aa tetep nungguin Dede. Selamat datang, mau pesan apa? Terima kasih atas tawarannya. Tapi Ibu Peri tidak suka makan gado-gado, melainkan dedek dicampur bunga melati. Kenapa? Kelakuannya jadi aneh gitu ya? 2 hari ini Paun ngerasa dirinya entu peri. Udah, antepin aja biar dia seneng, biar tidurnya kagak ngigo. Anak-anak, kalau kalian mau jajan, silakan ambil sepuasnya. Bagaimana itu, Mbak Oon? Tenang saja, soal bayaran Anda tinggal menghubungi dayang saya Semilah. Sekarang ayo mesti permisi. Masih banyak Aku bisa dong pertolonganku. Aduh, alamat perang nih sama si Bekel. Aduh, yang Apa? Kalau kita berduaan kayak gini, jadi kayak ingat sama tuh artis tuh si Aca sama Irwansyah ya, yang di film Haji, ya kan? Ibarat lagu ya, Ae, kita kayak lagunya Agnes Monica, tahu kagak? Gimana? Yang begini nih, kutlah jatuh cinta. Enggak. Tapi kalau ibarat makanan nih, kita kayak kolak sama ubinya. Ibarat air ya, Ae, kita kayak air daun talus. Apa bisa aja. Ibarat film horor, engkau sama mama kayak kuntilanak ame pocong. Enak kan? Ya, copot deh. Apanya yang copot? Gigi yang tadi itu yang goyang. Hah? Apa? Bang, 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 bang. Oh, nih, kumur, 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 kumur. Iya, kumur. Sakit apa sakit, sakit, sakit. Aduh, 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 aduh. Jadi kayak bendukun. Biar cepet, yang atas sampai yang bawah. Yang bawah. Kalau ke bawah, aduh, Nining lupa. Harusnya kan buang ke atas. Nah, lo bisa opong terus lo. Ae, kagak terima perlakuannya si Mila. Ae mau nginep di sini aja. Yeh, bentar lagi Pan, kita bakalan jadi keluarga. Yeh. Mau nginep di sini? Yeh. Aduh, mau tidur di mana, Oma? Di dapur juga kagak apa-apa. Cinderella dulu sebelum disunting sama pangeran, tidurnya Pan di dapur. Aduh, nggak mungkin lah Oma tidur di dapur, nanti barengan sutil lagi. Ah, nggak mungkin juga ya tidur di kamar aye. Kita Pan bukan muhrim. Emang apa, Oma? Ntar yang paling lah. Kalau ayah nih Oma ya, kamar tempat tidur ayah pan sempit ya. Nah, secara body ayah tuh lebar. Bagaimana ya? Oh, begini aja. Bagaimana kalau Oma tidur di kasur lo, ntar lo tidur di lantai. Ih, ya gak apa-apa. Oh iya Oma. Bagaimana si Sobri aja? Nah, si Sobri biar tidur di dalam sumur. Nah, Oma yang tidur di kasurnya. Si Sobri. Bisa tuh. Si Nini aja tidur di pohon bambu. Biar kayak panda. Nah, Pan enak nih. Itu tidurnya kayak di ayunan. Kenapa kakak Babe aja tidur di kandang ayam? Sambil mereksain gigi Nining yang ditelan ayam. Yaudah, gini-gini ya. Daripada ide-ide lo nih nambah aneh, mendingan Babe ngalah. Babe tidur di pos ronda. Kali aja ketemu kuntilanak yang lebih serem daripada yang datang di rumah kita, ya. Emang di sini suka datang kuntilanak ya? Serem banget ya. Gak, gue nggak kacak. Mami, mami, Paun jatuh di kamar mandi. Biarin aja dah, dia udah gede. Ntar juga bangun sendiri, tenang. Iya, si Justin ngomong-ngomong mana ya? Ntar dia jatuh lagi kamar mandi, tangannya lagi patah satu lagi. Tuh kamar mandi udah 3 hari kagak disikat. Justin lagi tidur, katanya biar laparnya hilang. Lapar, nih makan kacang sama mami. Anggap aja kita piknik ya. Dari kemarin makan kacang mulu. Ya, kagak ngapa. Ya, cobain, cobain. Nyonya, hari ini kita masak apaan? Kok duit belanjanya belum dikasih ke Ayeh? Lu udah kagak jadi ibu peri lagi, Un. Ibu peri apaan? Po udah sembuh. Yes. Gara-gara lu kejebak di kamar mandi, amnesia lu hilang. Oh. Sekarang ya, mana itu duit? Nah, ini dia 20.000. Nih, saya kasih ke lu. Lu pas-pasin belanja ya, lu shopping. Nih, lu beli nasi, ya, lu beli beras, segala macem nih. Sayur-sayuran, buah-buahan komplit, pizza, coklat, es krim yang enak-enak. Ya, oke? Semuanya nih ya. Iya, semuanya. Ah, elah lu. 20.000-nya. Iya, nih lihat nih. Ayo udah kenyang makan kacang. Kalau ayah kagak pulang ke rumah jangan marah ya, Nya, ya. Emang lu mau kemana? Tengokin aja ke rumah sakit. Paling habis belanja aja digebukin sama orang sepasar. Bagaimana cara duit 20.000 belanjanya banyak, yang ada yang nyolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bun. Babe. Bun. Ya yang gue lagi nginep di sini. Oh iya nah, belum bangun. Apa? Belum bangun? Ini pada siang. Iya, udah mana yang ngoroknya kenceng banget lagi. Iya sih, emang tadi malam dia bilang katanya biasa bangun pada asar. Pada asar? Wah. Un! Un! Lo mana suae? Dek. Dede baru bangun. Ya, yang iya, ayah bangun mau minta susu, ntar tidur lagi. Udah kebiasaan sih. Ayah lupa lagi di rumahnya Carly. Waduh, duduk, duduk. Lu itu kan calon bininya lurah. Itu kagak boleh kayak begitu. Ah, bukannya ntar kalau ayah yang jadi lurah, pembantu kita kan banyak. Berarti waktu ayah buat ngasuh lebih banyak dong. Tapi kalau di sini ayah kagak betah, banyak nyamuk, kasur kagak empuk, mana rewot lagi. Ini juga nih, bajunya aja minjem sama si Mumun. Gatel, alergi ya, ye. Kagak nyaman aja, ngoroknya kayak sapi mau dipotong. Bira, bener nih ya. Kalau punya sifat kayak begitu, itu kagak boleh. Itu kagak pantas buat jadi bini lurah. Berarti Deira belum siap untuk jadi bini pejabat. Kalau mau jadi bini pejabat itu harus siap dan mau susah. Jadi kita bisa jadi panutan buat rakyat. Iya deh, ah, ntar juga ayah berubah. Ah, kalau kayak begini caranya, mendingan kita kagak usah berhubungan dulu dah. Ya, Mumun, jadi kita putus nih ya. Un, ntar abis lo ngelapin daun, lo pindah-pindahin pot ya. Pindahin kemana lagi, Nya? Itu tuh, yang kiri lo pindahin ke kanan. Yang lagi lo elap, yang paling pojok, lo pindahin ke mana? Ke kamar Nyonya aja, biar Nyonya bisa tiduran di atas daunnya kayak ular keket. Baru baik jangan ngocol lo. Oh. Mila. Oma broken heart. Bangun nya, bangun nya, bangun. Nya bubar sama AA Uben. Alhamdulillah, akhirnya nya Ai terbebas dari peletnya kembaran tukul. Kalau gitu, nya minta maaf ya. Kita Ye. bersatu kembali ya, Mila ya. Berpelukan. Penonton, kalau mereka udah pada bersatu, kira-kira apa ya yang bakal terjadi sama Aye? Saksikan terus penderitaan si Uun dalam acara Nyung Lenong Bocah.